Hey Aruba, mi nomber ta Stephanie Rojas y hunto cu mi mi tin Zahaira Marin y hunto nos ta forma parti di Luna Foundation. Nos ta kinan awe na Luna Foundation unda cu un biaha mas, mescos cu aña pasa, e aña aki atrobe nos ta cera cabes cu Luna Foundation como tanto smaak pa asina yuda nan recauda fondo pa sigui cu e bon trabou cu nan ta haci. Manera ta conoci, Luna Foundation ta rescata cachonan cu ta den situacionnan basta deplorabel pa diferente motibo y e aña aki un biaha mas nos ta trahando hunto cu nan dor di trece concientisacion pa sa cu nan ta den e parada di San Nicolas como tanto di playa, e weekend di parada grandi, colectando boternan di Balashi, Chel y di Magic Mango. Boso lo por mira nan truck prome cu e truck di Dewe riba e ruta di carnaval. Dus si bo wak nan, Pone tur bo bòternan di Balashi, Chel i Magic Mango huntu pa asina nan por kolekt'é i nan por rekaudá fondo pa nan por sigui ku e bon trabou ku nan ta hasiendo. Di di momento ku nos a wòrdu aserká pa Luna Foundation e tabata sigur un e tabata un sí pa e ekipo di smak pa di e forma aki nos por aportá. Nos sa ku karnaval ta un temporada drùk di ambiente, di selebrashon, pero e ta un E ta un okashon kaminda ku nos komunidat ta bini huntu tambe i si nos por bini huntu i duna un man yuda, dikon no? Dus einan e ròl di smak den e kolaborashon huntu ku Luna Foundation i tambe ku Balashi pa loke ta e bunita kousa aki. El a yuda nos basta. Nos tabata tin un vetbill asina halto ku nos a logra cover gran parti di dje ku e fondosnan ku nos a haya dor di redeem e bòternan di Balashi. Esaki ta Katana, nos bully ku a bin seka nos mitar di yanüari. Katana, mane mi ta splika òf mi kolega tambe a splika, nos no ta reskatá fe kaya, pero Katana a wòrdu abusá dor di un breeder. Anto el a pari hopi yuchi, el a bin seka nos tur triste. Anto bra e ta rehabilitando, pero su vetbill a yega ya na kasi 3000 florin. I awor ke a ser deskubrí ku Katana tin un tumor den su higra ku ta kresiendo hopi lihe. Awor ke e ta un happy girl, jiggly jiggly ku tur e amor ke ta haña, pero pa esaki tambe nos a aserká Tropical ku smak pa nos por yuda pa cover i sigui dun'é su kuminda ke tin ku haña speshal, su vitamina ke tin ku haña speshal pa su higra so e no mag kome algu otro. Dus esaki ta nos otro kandidata di reina di karnaval di Luna Foundation, so nos tambe ta selebrá ku nos animalitonan karnaval. Nos ke rekordá pueblo di Aruba pa gosa karnaval sanamente, bebe responsabel i di e forma aki huntu ku Luna Foundation dor di duna nan boso bòternan bashí di Balashi, Chela òf Magic Mango, nos por make sure ku Aruba ta keda limpi i nos ta keda sostenibel.